kabupaten. Baiak dinas kesehatan, baiak dari pusat, ya. Tu Doktor Andani Eka Putra pernah ka siko. Inyo batarimo kasih bajalan PPKM di Sungai Batu. Tu berkat dukungan dari masyarakat. Masalah COVID-19 kini lah malandai, lah malandai. Pertumbuhan ekonomi Indonesia lah mulai 7,5%. Bahkan kito, ekonomi kito lah mulai maningkek berkat landainyo COVID-19. Tapi permasalahan kini, jan sampai tumbuah varian, varian nan baru, ya. Ako nan kito khawatirkan. Mangko dari itu, sabalun ado keputusan dari pemerintah, dari kito Nagori Kaampek Suku, kapado masyarakat, wali nagori mamintak totop pakai masker ka pasa, kalua rumah ka Payokumbuah, kok kalua daerah lah, ka pakan kito di Aia Sinoyan jo masker, suatu kewajiban. Nan kaduo, jago kabarasiahan. Kabarasiahan rumah tanggo, dapur, laman, WC, muko rumah, fasilitas umum, jalan, musajik, musola, panti asuhan, panti jompo, BRI, kantua wali nagori, sadolah, SMA, SD, tu barasiah. Barasiah, kebersihan sebagian daripada keimanan. Kebersihan mencegah segalo macam penyakit. Itu konsep, ya. Jadi, kepada kito, jago kebersihan. Alaman kito tanam bungo, tanam sayur mayur, kito paliaro, dicaliak rancak, barasiah, ati sanang, ndak ado pitih pun kito totop gembira. Urusan pitih adalah urusan usaho. Kalau ado usaho, ya, ado nyawo, ado saki. Pasti janji Tuhan Allah, ndak janji wali nagori doh, ya. Tu ado ayatnyo doh. Asa usaho ado saki. Dima muncul kito ndak tahu. Iko nan mangaji sorak, ya. Jago kabarasiahan. Satu, jago kesehatan, makanan. Kito lah contoh BPOM, nomor 3, BPOM. Lah mancontoh, lah dijadian kito pilot proyek dek Sumatera Barat, Balai Besar Pengawas Obat Makanan. Lah ado kito punyo kader, ado baju kader aman pangan desa, pasa, rumah tangga, sakolah. Jago makanan nan barasiah. Makan makanan nan bagizi. Minum aia nan barasiah. Ya. Ko barasiah-barasiah tariah. Kalau manggaleh kito barasiah, pambali barasiah. Insya Allah kito sehat. Kalau tajadi yo, tu namonyo takadir di Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, lingkungan kito jago kabarasiahan. Itu kito minta. Nan tarakhir, kito kepada masyarakat, tolong dibayia PBB, ya, kalau alun, tolong dibayia iuran sampah, padi 1%, lompek paga dan lain-lainnyo. Pitih tu kami baliakan ka masyarakat baliak. Kini ado buku lah ditutuik, tapi itu tatap balanjuik. Itu ambo tangguang jawab kini leh. Salamo ko basamo-samo jo anggaran nagori, kini ambo ulang, ambo utang liak di rami-rami, ya, dibantu dek perangkat. Nanti kalau ado ciek-ciek ndak sapatu, tas, totop pai sekolah, ya. Ndak ado istilah ndak sekolah. Ndak ado. Untuk beasiswa labiah kami anggaran, ya. Jadi lah abih mungkin tahun katibo lai. Untuk boreh, totop ambo layan jo ciek-ciek, ya. Itulah pribadi jo sipaik lai deh. Kalau di nagori ndak ado lai, ya. Tapi kalau ado jo urang tuo ambo, masyarakat nan tibo, nan sangat mambutuhkan, akan kami bantu. Tu totop janji ambo sabalum jadi wali nagori. Sampai kini akan kito pertahankan. Ya, akan kito pertahankan. Nan kaanam, pemerintah nagori sifatnyo melayani, melindungi, ya, dan maajak masyarakat ka nan elok. Satiok aturan adolah positif sadoe. Ndak ado nan indak positif doh. Jadi, kalau ado masyarakat ndak amuah mambayia iuran sampah, lapor ka nagori, ambo bebaskan. Ya, kito bebaskan ajo, ado di Koto Wana ciek lah kito bebaskan, ndak buliah mambayia lai. Ya. Ndak buliah, ndak masalah. Nagori ko nyo fleksibel ajo. Ya, ndak mamaso doh. Tapi nyo tegas. Artinyo, katiko masyarakat ndak gotong royong, ndak ado kaba, diimbau. Katiko masyarakat ndak amuah goro rutin, goro wajib, kito imbau. Katiko masyarakat ndak amuah mambayia PBB, ndak mambayia iuran sampah, ya, kito imbau. Kalau indak amuah jo, ndak kami layani dalam bentuk apapun. Ajo bantuak ndak kami layani doh, ya. Ajo bantuak tidak kami layani. Jadi tu, kalau barurusan Pemerintah Nagori, lah cukuik raso Pemerintah Nagori Sibuah Batu, maagiah pelayanan nan lua biaso ka masyarakat. Ndak pernah dipasulik, ndak pernah. Ya, ndak pernah dipasulik doh, dipermudah. Sasudah tu mambuek KK kini, akte kematian, akta kelahiran, cukuik di kantua ajo, nanti dicetak di kantua wali nagori. Ya, kalua, bisa dicetak di kantua wali nagori. Bao persyaratan kito agian ka operator, petugas nan ado di nagori, ado bidangnyo, itu Ija jo Rima, ya. Ado si Yulia jo si Tuti. Tolong agian ka baliau, nanti dikirim ka Capil, bisa kito cetak di Sibuah Batu ajo lai. Kecuali KTP, mang ndak bisa doh, ya. Jadi kepada kito basamo, mohon kito lakukan secara basamo. Terakhir, bantu-bantuan, ya. Di BST lah ado bantuan dia, bantuan sosial tunai, PKH, sembako, ya. Kartu Indonesia Sehat, Indonesia Pintar itu dari Pak Presiden melalui Kementerian Sosial Republik Indonesia.